Croeso i'r Felin Heli, y pentra lle dwi'n byw a lle ges i fy magu. Braint aruthrol ydy cynrychioli'r ardal ers 5 mlynedd, a braint mwy fydda cael dychwelyd i Senedd Cymru ar ran pobl Arfon ar ôl etholiad mis Mai. Dwi'n dymuno parhau i fod yn lais, cryf a chlir dros y bobl yr ydw'n byw yn eu canol. Dwi isio cario ymlaen efo'r gwaith o gael gwasanaethau iechyd rhagorol i'r ardal. Diolch i ymdrechion Plaid Cymru yma gynnon ni egin ysgol feddygol ym Mangor, a bydd deintyddion yn cael eu fforddi yn y ddinas cyn hir. Dyma ran pwysig o addewid Plaid Cymru o fil o ddoctoriaid newydd er mwyn gwella iechyd yn pobl. Mae canolfan llesiant gyffroes ar y gweill yn Yffryn Anlla wrth i weledigaeth Plaid Cymru o gyfuno iechyd a gofal a lles ddwyn ffrwyth. Mae gwaith gofalwyr Arfon yn amhrisiadwy, a maen nhw'n haeddu cael eu trin yn gydradd a gyda parch. Dwi am sicrhau fod yma swyddi o ansawdd ar gyfer ym pobl ifanc drwy bolisia blinc ar y blaid, a rhoi gwarant swydd i bobl ifanc, creu miloedd o swyddi fydd yn helpu ni i ailadeiladu'n gwlad ar ôl Covid. Dwi isio cario ymlaen efo'r gwaith o wneud Arfon yn le da i fyw. Gwarchod ac adfer y byd natur godidog yr ydym wedi closio ati yn y cyfnod clo, a chefnogi ein ffermwyr mewn cyfnod o newid mawr. Dwi am yn gweld ni'n adeiladu ar y bwrlwm cymunedol a diwylliannol cyfoethog sydd yma, a gweld yr iaith Gymraeg yn parhau i ffynnu fel iaith bob dydd. Iaith y siop a'r ysgol, iaith pêl-droed a iaith y dafarn. Mae'r hyn sgynno ni yn Arfon yn arbennig iawn, a rhaid gafael ynddo'n dyn. Bydd cynlluniau Plaid Cymru i roi hwb economaidd sylweddol i orllewin Cymru gydag anghenion y Gymraeg yn gwbl ganolog yn allweddol i dwf y Gymraeg ar draws Cymru. Efo'n gilydd, mi fedrwn ni barhau i ddatblygu ardal wydyn gyfoes fywiog yma ar lanarferau. Mi oedd yn hen daid yn chwarelwr yn y Cilgwyn. Mae cyfnod cair chwareli yn parhau i daflu cysgod dros y dyffrynoedd llechi. Mae cwmnïa mawr o'r tu allan wedi creu gwaith am chydig, ond cau maen nhw yn y diwedd, a cau ddaru ffatri Northwood ym Mhen y Groes mewn ffordd gwbl ddidrigarog. Fedrwn ni ddim dibynnu ar gwmnïa a'u pencadlysoedd o ymhell o'r ardal. Mae gwytnwch y dyfodol yn mynd i ddeillio o'n ymdrechion ni'n hunain. Rhaid i ni barhau i greu cadwyn gref o fusnesau a chwmnïa lleol, a chryfhau'r cysylltiad rhyngthyn nhw ar sector cyhoeddus. A rhaid i ni hyrwyddo mentra cymdeithasol a harnesu'r awydd i lwyddo'n lleol ym myd busnes. Mae sicrhau tai addas yn y llefydd iawn ar gyfer pobl leol Arfon yn allweddol. Mae gan y blaid gynlluniau uchelgeisiol i ddarparu tai i bobl leol. Mae rhestra aros am dŷ cymdeithasol llawer rhy faith yn Arfon, a da gweld cynlluniau manwl Cyngor Gwynedd i fynd i'r afal ar broblem. Mae llawer iawn o fy ngwaith achos i yn ymwneud â phobl leol yn byw mewn tai a fflatiau anaddas a thamp, mewn tai lle mae yna ormod o bobl, teuluoedd ifanc yn gorfod rhannu cartrefi i rhieni, a rhai wrth gwrs ar y stryd. Ochr arall y geiniog ydy tai moethus sy'n wag am rannau helaeth o'r flwyddyn. Mae'r stoc tai lleol yn crebachu wrth i eiddo gael ei brynu fel ail gartrefi neu ar gyfer llety gwyliau byr. Mae gan Blaid Cymru set o fesurau pwrpasol fydda'n dechrau mynd i'r afal ar argyfwng tai, ond rhaid i ni fod mewn llywodraeth er mwyn gweithredu. Does gan llafur ddim bwriad taclo hyn, a geiriau gwag sydd yn dod gan i gweinidogion nhw. Mae cynllun gweithredu tai uchelgeisiol Cyngor Gwynedd yn dangos beth sy'n bosib dan arweiniad Plaid Cymru, wrth i'r cyngor fwrw ati i greu stoc newydd o dai ar gyfer pobl y sir. Dwi wedi sôn am iechyd, swyddi, tai, yr ymgylchedd a'r Gymraeg, a dyma droi rwan at addysg ac ysgolion
sef maes yr wyf i'n gyfrifol amdanyn nhw fel aelod o Gabinet Cysgodol Plaid Cymru. Mae'n dyled ni fel cymdeithas yn fawr I gymaint o weithwyr allweddol, gan gynnwys y staff yn yn ysgolion ni, sydd wedi dangos ymroddiad arbennig iawn. Mae staff wedi addasu I ymgolchiadau hynod heriol mewn ffordd positif. Wrth i'r ysgolion ailagor yn raddol rwan dros yr wythnosau nesaf yma, mae'n rhaid troi blaenoriaeth I ddiogelwch pawb a chynnig brechiadau I staff. Gan bwyll bach, fe ddaw yn amlwg pa gefnogaeth ychwanegol sydd ei angen wrth I blant ddal I fyny hefo'i haddysg. Mi ddaw yn amlwg pa blant a phobl ifanc sydd wedi diodda y colledion addysg mwyaf. Mae yna dasg fawr o'n blaenau fel cymdeithas. Mae yna lawer o waith I wneud I gefnogi disgyblion ac ysgolion. Dwi wedi bod yn feirniadol iawn o arafwch y Llywodraeth yn cyhoeddi eu cynllun adfer addysg ac yn feirniadol o'r diffyg buddsoddi yn y gwaith. Mae yna adroddiad yn ddiweddar yn dangos fod Cymru yn gwario llawer llai ar waith adfer addysg na'r Alban. 88 punt y pen y disgybl yng Nghymru o'i gymharu â 114 o bunnoedd yn yr Alban. A dwi felly'n falch iawn o gyhoeddi y bydda Plaid Cymru yn rhoi cynllun adfer addysg egniol ar waith yn syth ar ôl etholiad mis Mai. Fel gweinidog addysg mewn Llywodraeth Plaid Cymru, mi fyddwn ni'n gweithio efo partneriaid ar draws y sector I gefnogi ysgolion gyda ymdrech genedlaethol fawr I ddenu mwy o staff gan gynnwys y rhai sydd I ymddeol yn ôl i'r dosbarth. Y bwriad fydda creu gweithlu ychwanegol o weithwyr addysg proffesiynol yn ogystal â gwirfoddolwyr fydda ar gael I benaethiad ysgol i'w helpu, i'w cefnogi, I roi sylw un wrth un ac I grwpiau bychain o ddisgyblion. Fe fydda'r cynllun adfer addysg yn rhoi cychwyn i'r daith o roi plant a phobl ifanc Cymru yng nghanol popeth mae Llywodraeth ein gwlad yn ei wneud. Byddai'n rhan o raglen I wirdroi 10 mlynedd o dan fuddsoddiad gan lafur. Byddai'n gychwyn ar brosiect hanfodol I greu cyfundrefn addysg byddai'n cael ei hedmygu ar draws y byd unwaith eto. Ac yn bwysicach, yn gam cynta, teg at roi chwarateg I bob plentyn a pherson ifanc be bynnag fo'i hamgylchiadau. Ac mae darparu pryd o fwyd dyddiol meithlon sy'n defnyddio cynnyrch lleol yn hanfodol. Yn y pen draw, feddylia fod ar gael I bob plentyn, ac fel cam cynta bydda Plaid Cymru yn ymestyn y cynllun I bob teulu sy'n derbyn credyd cynhwysol, gan adeiladu yn raddol ar hynny fel bod cinio am ddim ar gael I bawb. Mae'r cwricwlwm newydd yn dod â heriau yn ei sgil ac mae'n rhaid I ysgolion gael cefnogaeth briodol os na fydd y gyfundrefn asesu newid yn llwyr, fydd o ddim yn gweithio. Mae Plaid Cymru ar flaen y gad yn galw am ddillian newydd o asesu gan symud I ffwr yn llwyr o aroliadau anheg a hen ffasiwn. Bydda Llywodraeth, Plaid Cymru, yn creu rheidrwydd I bob ysgol ddysgu hanes Cymru yn ei holl amrywiaeth gan gynnwys hanes pobl ddu a phobl o liw. Bydda hyn neu'n helpu I gael gwared ar yr hiliaeth sy'n systemig drwy ein cymdeithas ac yn rhoi teimlad clir o berthyn I bob dinesydd yng Nghymru. Mi fydd strwythyr gwleidyddol y Deyrnas Unedig yn wahanol iawn ymhen 10 mlynedd. Mae yna gyfle gwirioneddol I ni weld y freuddwyd am annibyniaeth I Gymru yn dod yn fyw o'r diwedd. Parhawn I ymgyrchu a thrafod mewn ffordd positif. Drwy Plaid Cymru a Yes Cymru, fe fedrwn ni gyflwyno gweledigaeth o obaith. Mae optimistiaeth a brwdfrydedd yn heintus, a wnati yn hyderus a gyda gwên I greu'r Gymru rydd. Mae'n pwyslais ni ar greu cyd berthynas newydd rhwng gwledydd y Deyrnas Unedig, adeiladu o'r newydd ynys o genhedloedd cydradd, rhydd ac annibynnol, a chreu partneriaeth newydd. Bydda Plaid Cymru yn cyflwyno bil seneddol I sefydlu Comisiwn Cenedlaethol Statudol, a rhan o'r gwaith fydda cynnal sgwrs fawr efo pobl Cymru. Bydd angen i'r ymgysylltu fod yn eang yn gynhwysol
gan dynnu pobl mewn i'r drafodaeth ac yn parchu pob barn. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at y drafodaeth am gyfansoddiad y Gymru newydd, trafod y math o wlad da ni yn ddeisyfu fod. Mae hynny'n un o'r elfennau mwyaf cyffroes yn y cyfnod nesaf wrth i ni nesau at annibyniaeth. Mae'r cyfnod Covid wedi taflu gola newydd ar ein bywydau ni. Mae wedi tanlinellu gwendida sylfaenol, y pegynnu mawr rhwng cyfoeth a thlodi a natur fregus yn gwasanaethau hanfodol yn sgil blynyddoedd o lymder o toriaid. Ond, da ni wedi gweld hefyd bod posib i Gymru dorri cwys ei hun drwy hunanlywodraeth, drwy lywodraeth leol ac ar lawr gwlad. Da ni wedi gweld gwaith cymunedol gwych. Da ni wedi gweld gwerth pwysigrwydd y lleol o gefnogi'n siop leol i ddarganfod llwybrau cerdded newydd. Da ni wedi gweld grwpiau fel porthu pawb yng Nghynarfon yn darparu bwyd i gannoedd bob wsos. Da ni wedi cael blas o gymryd yr awenna yn hunan. Mae'n hyder fel cenedl wedi tyfu. Mae'r awydd i wneud mwy dros o'n i'n hunan yn tyfu. Y cam nesaf ydy ethol senedd sy'n cael ei harwain gan Blaid Cymru. Yr unig blaid fydd yn ein harwain ni at y ryddid. A'r unig blaid fydd yn mynd ati yn ei gynniol y maes iechyd, addysg, tai, swyddi, yr ymgylchedd i greu newid er gwell. A lle bydd tegwch a chydraddoldeb ymhlith pobl Cymru wrth wraidd bob dim da ni'n neud.